Abantu okushaba amaizi marungi na n'enguuto n'obu babaire nibakiira obu bateereire akaruuru akasinga James Hunter obwe barikushemererwa nawe. Ahabw'okuba nk'abanyakazara twine ekizibu ky'amaizi. Abanyaruhoko, ab'Ibunga, aba Rujumo, aba Kibaruko, twena twine ekizibu ky'amaizi. Mbwenu mbwenu twena tushabe ngu ekizibu ky'amaizi egyende yaagyenda emwe aha yaawe ei oraatware. Omu bigambo bye, James Hunter asiimire Abanyakajara ahabw'okumwesiga kandi yaabagambira ebintu bitaano ebi arikuza kutandikiraho kukora. Orukundo rwa Yesu ntabwo rurashobora kwesiba rukundo. Manya bariyo nibakwata ebishushani. Abu nyesiibire nabo nyena mbatware gyegi they are my brothers ninzarwa nabo baije tukwatanise twombekye Kajara. Otaritukora eki banywani baawe baatukozire. Araganiise okugurira abanyakajara karakita ibiri ez'okushara enguuto, okutunguura eby'amagara, eby'obwegyese, okuhitsya aha bantu amaizi marungi hamwe na n'ebindi. Nyowe mbaraganiise ngu ndi omu parliament y'abaheeza top teams omu mazi g'oruguuto gwitwara Ekyo ninkihamisiriza na hati n'ekirabo kyanyu ekirikwija kuhikiiriza Dokita Milly Nakajala. Omugandi, abatuura b'omuri disiturikiti ya Mbarara bajagwize obusinguzi bwa Honarebo Loyda Twinomujuni obwo arikusinga Margaret Rwebyambu otwire aine ebendera kandi omuny'eishengyerokazi wa Mbarara disiturikiti. Niinyenda kushaba abo abatatuhaire karuuru mutujoyininge obwire nibwo obu. Obwire nibwo oha? Abantu buri izooba nibasiibwa nibajunwa nibajunwa. Nangwa haine akeshongoro kangye nikagira ngu abakweziringa ai bambe twabasiga ai bambe twabasiga abokweziringa twa ai bambe tugyende owawe. Lloyd asiimire abanyambarara ahabw'okumuha obushagiki kandi yaabashaba okukwatanisa nawe. Tinkuhamya ngu babaire batwangire, kwonka hariho okuhaba. Noobaasa kutambura ogire oti waaheza ohabe omuhanda. Nooba otangire ei waanooza kwonka nooba waahaba. Mbwenu tubaakiire, ku baakuba haine abari aha baija aha, twabaakiira, nitubenda ahabw'okuba twena turi aba NRM. Ahabw'okuba bendera egyo ei turikuza kukwata nainga shi ei twakwatsire n'eya NRM. Tinyikirizibwe kukampeininga kwonka eki ndakikora mwayenda muntware Luzira. Omwebembezi murungi nka muzeeyi tukamuheebwa Ruhanga. N'ahabw'ekyo nyowe ndakigamba hati nti obwire ku burahikye tumuhe akaruuru entunguuka egire ki? Eyeyongyere. Eky'engaana n'ediini tukireke. Tukirekye. Nyowe naahurira omuntu yaayanjura ati, Eh, ati ndi omugahe waanyu. Aa, tinkuhurira gye ahabw'okuba buri omwe aine orugira ki? Buri omwe aine oruganda. Omugandi MP wa Kashongye omuri disiturikiti ya Kiruhura yaikirizana n'ebyo ebirugire omu kubara akaruuru ka NRM kandi takuza kugaruka nka indipendenti. Kwonka nyowe nk'omuntu Nyine belief y'okugira ngu omunyakashongi ku araareebire ngu tinkukwata flag ahabw'enki ninteekateeka ngu naija this time kuhindura enteekateeka ye agire ati aa hati obu yaija nka independent ninza kugira ki ninza kumuramya ahakuba ninteekateeka ngu abanyakashongi babaire nibagoba omuriinye munonga. Ahabwa service ezi mbaire nimbahereza nka member wa parliament kukira nyowe oku mbaire ningira nta, oku mbaire nimbagoma as an individual nk'omuntu. Ebi yaabigamba arikubuganaho abanyamakuru omuri Kampala. Kandi nabwo nikiija kunyamba omu bwire obu obu turaabe turi omu karuuru ka purezidenti ak'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Ninza kuba ndi free ndikuronda akaruuru ka chairman wangye wa nrm, Purezidenti Museveni. Kandi ndikuraaba ngu nka memba wa paramenti kandi nka stakeholder omu ishaza rya Kashongi even na na Small pockets nkuhuriramu eza Nup ntunga obwire bw'okureba ngu twaza uprootinga. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa, Aidan Bataringaya na Jimmy Muhumuza.